Salut, mumeze neza? Twe tumeze neza, tugarutse muri ca kiganiro nyene Eco Santé, la voix du bien-être. Muri kumwe na infirmier Naso Lighton. So twizere ko mwese muba mwakoze subscribe. Nawe utayikoze, uri mushasha kuri ino channel yacu cyane nke muri kino kiganiro cacu Eco Santé, la voix du bien-être, urahawe ikaze, ukore subscribe kugira ngo ubandanye ubana natwe kandi udushigikire. So uno munsi rero wewe twabwiye ibintu by'amaraso, n'uyu munsi tugarutse ku maraso nyene. Murahava mwibaza ati niyo kubera iki muvuga amaraso? Amaraso nyene, kuko niyo atugize, kuko urazi umubiri ugizwe n'amaraso ndetse n'amazi. So rero uyu munsi rero tugarutse rero ku kibazo c'amaraso nyene, ibigize amaraso twokwita groupage sanguin et rhésus, sivyo? Rero amaraso agizwe n'ibice na système ABO canke AB, AB na O. Hanyuma hakabaho na facteur rhésus, ayo twokwita hariho rhésus négative na rhésus positive, okay? Akarorero, iyo umuntu afise nka antigène A, donc hajya wumva ngo afise groupe A canke groupe B, hanyuma hakaba ko na akantu ka plus canke moins, canke iyo rhésus négative canke rhésus positive, niho baca bavuga ngo afise ngo A plus, ngo B plus, AB plus, O plus, sivyo? Ndibaza abantu bamaze kuja kwipimisha, kumenya kwipimisha amaraso, bamenye umugwi wabo w'amaraso bafise, bamaze kuvyumva. Nka jewe par exemple, je mfise B positive, sivyo? Jewe bamaze kwipimisha mfise B positive. Abantu rero tuza kubabwira ukuntu duhana amaraso. Rero umuntu aza kwiyumvamwo aza akaba amaraso akeneye mu B positive, azoca nkoringa kugira ngo tumuhereze ayo maraso, sivyo? So uko rero amaraso ahanahanwa, icyo twakwita compatibilité sanguine, sivyo? Mbe amaraso tuyahanahana gute? Ni bande batanga? Donc umuntu atanga amaraso kuri bande, akakira kuri bande, sivyo? So rero ahantu muhakurikirane neza, kuko haragoye cane, haragoye cane, na cane ku bantu bize ivy'ubuvuzi, bo baba basanzwe babizi ibintu bijanye no guhanahana amaraso. So rero twabwira wewe, dufate uri nka je ndi B, antigène B, rhésus positive, sivyo? Nca nakubwira abantu ushobora guha amaraso n'abantu bashobora kuyampa nanje mu gihe nayabuze, donc nagize anémie, sivyo? So hariho, duhere kuri O négative, O négative canke O rhésus négative, sivyo? O rhésus négative aha, O rhésus négative nyene agaha O rhésus positive, araha kandi A rhésus négative, akongera agaha A rhésus positive, araha kandi B rhésus positive, agaha kandi B rhésus négative, kandi araha AB rhésus positive. Urumva abantu aha, ariko nawe yakira O négative, O rhésus négative. Donc arondera wa bandi nyene, wa muntu afise O rhésus négative wenyine. Donc muri make ariyo, sivyo? Wewe ufise A rhésus positive kwa we ntushobora kumuha, muga nyine araguha, muga we ntushobora kumuha. Donc bisaba ko aronka O rhésus négative nyene nk'iyo afise, okay? Tuje kuri O rhésus positive. O rhésus positive aha O rhésus positive nyene agaha A rhésus positive, agaha B rhésus positive, agaha AB rhésus positive. Nawe agaca ahabwa na O rhésus positive ya yindi nyene afise na O rhésus négative. Ndibaza ko turiko turatahurana. Tuje kuri A rhésus négative. A rhésus négative aha, A rhésus négative agaha A rhésus positive, akongera agaha AB rhésus négative na AB rhésus positive. Aho bonyene gusa. Nawe agaca ahabwa na O rhésus négative na A rhésus négative. Ndibaze muriko muratwumva. A rhésus positive nawe, A rhésus positive aha AB rhésus positive na A rhésus positive, akongera agaca ahabwa nawe na O rhésus négative, O rhésus positive, A rhésus négative na A rhésus positive, négative na positive, sivyo? Tuje kuri B rhésus positive. Nawe aha B rhésus positive, akongera agaha na AB rhésus positive, yo agaca ahabwa nawe na O rhésus négative, A rhésus négative, B rhésus négative ndetse AB rhésus négative. B rhésus négative nawe aha B rhésus négative agaha B rhésus positive, agaha AB rhésus positive, négative na positive. Nawe agaca ahabwa na O rhésus négative na B rhésus négative. Okay, tuje kuri AB rhésus négative. Nawe aha AB rhésus négative na AB rhésus positive, agahabwa na O rhésus négative, A rhésus négative, B rhésus négative na AB rhésus négative. Hama AB rhésus négative positive aha AB rhésus positive nyine gusa, abo twokwita les donneurs, les receveurs universels, babantu bita ba satontu twanje, sivyo? Bobo ntibatanga, ntatanga. Donc aha babo nyine bafitaniye iyo rhésus positive gusa, uravyumva? Kandi agaca ahabwa rero na bose. We urumva arasaba, urumva arasaba, mugabo wewe ntatanga. Ahabwa n'abantu na bose, bose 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 bose, ama groupe sanguin bose na rhésus bose baramuhereza, muga nyine ntatanga. So rero muri make, O rhésus négative ni donneur universel. We ata aha bose. O rhésus négative aha bose, arabahereza, muga ntahabwa na bose, ahabwa na O rhésus négative gusa. Hanyuma AB rhésus positive ni receveur universel, basatuntu twanje, urumva? Donc bobo bajejwe kuronka gusa, mugabo nabo ntibatanga kuri benshi. Donc baha, atanga kuri AB rhésus positive. So ndibaza wumvise. Jere nabwiye je ndi A, ndi B positive. Abantu ushobora guha rero, mwiyumve rero, abantu jewe nyine, jewe naso, abo ashobora guha amaraso, mwiyumve, ni B rhésus positive na AB rhésus positive. Abo bonyine babiri, abo bonyine nibo ushobora guha. We rero, wewe ufise B rhésus positive na AB rhésus positive, niwe dushobora guha amaraso, okay? Hanyuma abo bashobora kumpa mu gihe je nanje nzoba nakamye amaraso, mu gihe muzokumva ko nagwaye nakamye amaraso, sivyo? Muhawe ikaze rero kugira ngo nanje munsove igihe nzoba nagwaye, ariko ntibikabe, sivyo? Ariko igihe bizoba vyabaye, n'abantu bafise O rhésus négative, A rhésus négative, sivyo? Oui. B rhésus négatif na AB rhésus négatif, mwese murahawe ikaze kumpereza kandi turaba tubakunda kwa kundi nyene, sivyo? So rero ndibaza ko muba mwavyumvise n'ivyo. So rero tuzobabwira ivyo kuvyara canke tu sivyo? No ivyo kuvyara, groupage sanguin, dushiriza ko n'ibintu vyo kuvyara, kuko abantu benshi, abantu barakunda kuhagirira ikibazo. Ariko mwandike muri commentaire kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza. Turabakunda cyane. Mwari kumwe na Nas Lighton mu kiganiro Eco Santé, la voix du bien-être. Mukore subscribe kuri Naso Star TV muri bwa bumwe n'urukundo. Merci beaucoup.